Daily Walking with God. Zeme Church Bangalore lam ne, tingkum kahachibe sui i tei lu ze, anui zu ri kelube Jisu Khrista ziegene haimena zu salam pei gai ze la lei. Nemai anui Hera sam kia herua gai rabe lei zai na, Getuabe leu 23. Tingwang â a hangge melireipeu lei, I ’nsanglak ze bam ra mak lei. Tingpeî ka'ndiakbe bâm ge pa ne achu tei ’nzei kau gai lei. Hedui tering sungmang bambe hiage pa ne achu nguawang gai lei. A keringbe pa ne teleu'mmi gai lei. Pe ji hangziegene kapelingbe ’mpuîki ramme ge pa ne achu ngua gai lei. Kechaibe kezuikam ge I tatpela leusedu, kesiabe je mâ du I hing mak lei. A dage nang bam daseu, ning gu hegeitui benai melireibe tui ne a lung tew hegei tenai gai bei lei. A teureime bambe gene nang ne a suage mâ teurabe bâm teleu gai lei. Nang ne a peireige taudui ’nnuk kai bei lei. A piakpui ’nniâmba la lei. Gesang sing lei keyibe benai ka'nggiabe ne I ring tâne achu sui bam lei, zai Tingwang ki ge betingbeta I bam bam gu lei. Leidung 23. Rampaube au achu kekuabe, I tewmai kesiabe leu bam kap, pa achu peu lu chehei ka'ndiakbe ’ntak lu la, na dui ’nlai kemak ka'nchi zai gage ngua gai beu la, pa achu ka'ngking kehechipeu la, pa achu lampuî petaube gage sau gai beu la, pa ne sampat kebeu ’nzua. I kemuideu chuktu ga tat kaguang lei de, I ’ngngi dilak rampau bau, kedanemene nang achu ngua la lu. Meuren kekua, te na ’ntui ne achu gum la, nang a ziemne taktei ’ngngi ge teleipua bam, chikade a ngauraume pelane achu ngau lu bui. Nang mâchâ lepua a peuput beu la, a piakpui ’nliam bam, mâ keyi na ngaugia a da lamui zie a teilung tingba zie pelane, na ’ngki de I kering tâ a ki tei di ze. Tingwang sam ge ranggaibe gum ze, anui ne, anui Rapeu Jisu Khrista zu anui gu melireipeu tei lu ze lung lu lei zai na, anui 2021 tingkum lei zu yi zene lungwang gu lei ze pa ne anui zu sam pei gai de lei. Seugaime, zai ’ngkinggaime leine peireige, Hera hingnam kedi ge wangchang lau, zai Hera gu pa keyibe, penai pa kehungbe, zai pa ka'nggiabe, anui dage bam bam lau. Amen.